Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV dans l'émission L'artiste de la semaine. Cette semaine, l'artiste que l'on reçoit toute la semaine, hein, du samedi au vendredi suivant, et il s'appelle Tidro et il est avec nous aujourd'hui même. Bonjour Tidro. Bonjour. Ça va bien ? Oui, ou mèm, ou lé pa tousèl ? Ah oui. Ou lé avèk Farida, hein ? Oui, madam, bébé. Et puis apré, na in ti marmay osi. Oui, lé résan, oui. Koman i apèl ? Kélia. Kélia. Oui. Oté, mé sa i vien né, sa ? Oui. Na konbien, 2 zour, 3 zour ? Ah, in ti pé plis. In ti pé plis. Konbien d'tan ? 2 moi. 2 moi, oui. 2 moi déza, hein. 2 moi. Alors, si ou lé artiste de la semaine, c'est pour parler, bien entendu, de clip ke ou vien de sortir, na kèlk tan de sela, ki s'appelle Besoin de toi. Alors, Besoin de toi, c'était quoi, le Farida ou bien Kélia ? Non, an fin de kont, té bezoin de ou, bin, an fin de kont, bin, lé dé, an fin de kont. Lé dé. Bin, lé dé, bin, oui. Lé dé. Sa pa mèt bezoin dé zot. Di la. D'accord. D'ailleurs, dans le clip, Farida lé dedan osi. Alors, ce morceau-là, là, hein, il fait partie d'un de bann morso, mé ou na pa mal morso konmsa, non ? Oui, néna dé. Konbien morso konmsa ou néna ? Oula, mé la, aktièlman, néna omoin uit tit si Kanal Austral, la. Ou na uit tit avèk nou ? Oui, sèt tit si Kanal Austral, la, uit. Uit clip. Uit clip, oui. Ah ouais, ouais, ouais. C'est vrai qu'on a pas mal de clips, hein, ouais. Alé, trankil. Uit morso, uit clip. À chaque fois, on a un morceau, il fait le clip tout de suite. Voilà. Hein ? Voilà. Eh, fo pans amoin in boug ke mi koné. Ouais. Alors donc, ce dernier morceau-là, Besoin de ou, hein, lé sorti la, pou koi, 2 moi, 3 moi, à peu près ? La poin, la poin, néna 1 moi mèm, 1 moi mèm, sa, alors que le temps i pass vit, hein. Ouais, oui. Ouais, ouais. Alors, qui a fait le clip, là ? Bin, Philo, comme d'habitude, Philo Dapix, oui. D'accord. Et le morceau, c'est écrit, les textes, avèk ou ? Bin, moin mèm, an fin de kont, bin, voilà, bin. Zot dé la ékri le tèks, alor ? Non, sé moin mèm. Ah oui, la, ou té inspiré. Voilà, sé sa. Voilà, d'accord, l'inspirasion té la. Ah, d'accord. Et la musique, koman ou fé ? Parèy, travay moin mèm, tout ma fé par moin mèm, bin. Ouais, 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 ouais. Et la musique, quoi, c'est une musique assistée par ordinateur ou bien c'est une vraie... Oui, in ti pé programasion, mé an mèm tan, in ti pé zoué osi an mèm tan. In ti pé zoué an mèm tan, in ti mix, in ti pé tout sa ansanm, alor. Voilà, on travay in ti pé tout, konm i di. Hein ? Et donc, ou fé parti de ces artistes. Ou la poin album ankor ? Non, non. Par kont, ou na pa mal de morso. Oui. É tout sé morso-la, ou lé koni parske lé posté, bon, bien entendu, na dé clip, donk du kou, i pas sur les télés, hein, d'ailleurs, chez Kanal Austral et Piment TV, mais aussi sur Internet, hein. Sur Internet, sur radio, in ti pé partou, konm i di. É Internet, ou pans vréman k'Internet, sé vréman in bon moiyin pou fé dévlop bann mizik, hein. Sé in moiyin modèrn, ou di ? Apré, mi pans plis ke si lavé poin la télé, Internet noré pa marshé. Noré pa marshé. Parske Internet, demoun va gard dé kou, mé apré, mi vé dir, si télé i pous plis, bin, demoun sa rodé. Ouais, ouais, ouais. Parske na demoun i koné pa Internet. Ah, dakor. Donk, mi vé dir, si télé la. Donk, sa vé dir ke kan li voi out clip pasé sur Kanal Austral é sur Piment TV, sé la ke li sava gard sur Internet pou voir solo. Ah. Sé konmsa mèm, normalman, lé konmsa. Dakor, alor. Ouais. Eh, ou di amoin konmsa, in ti kou, Tidro. Uit clip, oui, na. Oui. Mé uit clip, pou fé uit clip konmsa, la, i kout larzan, sa, non ? Ou néna in métod, ou néna in astis pou donn tout bann zartis i gard anou, la ? Bin, apré, non, mi viv pa de la mizik, konm i di, fo bien travay pou viv, hein. Bin, mi travay, bin, voilà. Sétadir ke, bin, na kan mèm in bidzé pou fé lé clip. Apar ke sinon, ou néna dé ti zastis, na kamarad, na... Ah ouais, kamarad, non, té sa. Hein, ah non, sé, bin, apré, mi vé dir, kan ou travay, ou gingn salèr. Ouais, ouais. Si ou gingn, ou sort dot salèr. Bin, ou gingn zér out clip, sa la. Mé mi vé dir, lé pa évidan, konm la pèy in clip sirtou. Ouais, ouais, ouais. Parske lé monté 400, 800. 400, 800, ouais, ouais, ouais. Apré, mi vé dir, bin, kan ou travay, si ou travay, bin, ou pé an sort aou. É déza, erèzman ke pou lodio, tout sa, sa, in ti pé, sé ou ki fé. Voilà, oui. Voilà, hein, donk, na ke le clip, mé na a péyé, hein. Ah, bin, dépans in ti pé, voilà. Ouais. É poukoi ou la pa mi sur in album ou tout bann morso, parske ou na pa mal de morso. Déza, ou na uit clip, é déza, i pé déza fé in album, hein. Bin, mi fé plis konpil, ouais. Fé plis de konpil. Plis konpil, apré, bin voilà, mi mèt sur Internet. Mi vé dir, lé péyan, mé mi vé dir... I marsh bien, lé konpilasion ? Pou moin, oui, sa va, ouais. Ouais. Sa va, pi alé. Hein, dakor. Donk, du kou, lé konpilasion, sé, bon, lé jan ki rogard, ou na in pé, i koné pa kosa i lé, lé konpilasion, mé lé konpilasion, sé in morso sur in album ou na plizièr artis. Plizièr, voilà, sé sa, sé bien sa, oui. Sé in ti pé la nouvèl métod mintnan, sétadir k'o lié d'avoir in artis, na tout son morso sur son album, é bin, i réini plizièr, i fédèr tout le monde. Voilà. Apré, mi vé dir, koman nou tout gingn partaz le mèm pasion an mèm tan, parske mi vé dir osi, déza, pou produir lalbum, konm la, lé pa doné. É mi vé, tu vois, bin, si vréman bann jenn i èm sa, ousa zot sa tir lo moiyin, si zot travay pa pou fé lalbom vréman, ouais. Ouais, ouais, ouais. Mi vé, tu vois, apré nou donn in pé la shans osi. Ah, ouais, ouais. Ou rann kont, lontan, kan té fé lé galèt la, té lé disk la, in, si tout bann artis té réini, zot, shakinn té mèt in morso dési, pétèt, falé kèk disk osi, in. Ah oui, té fé dé troi disk, in. Mintnan, sé in nouvo métod, nouvo process, nou va dir. In ? Ouais. Ok, alor, é bin, ékout, out morso Bezoin de ou. Ousa té tourné sa ? Mon kaz. Mon kaz, sa, alor. Ah, bin voilà, nou tout nou koné mintnan ousa Tidro i abit. Voilà, nou koné. É kan ou fé in klip konmsa la, zénéralman la, in, i pas konbien de tan pou tourné, pou le shooting, konm i di, in ? Bin, apré, i dépan le moun i fé, parske anou, amoin, mi lé zis shantèr, konm i di. Apré, sé le marmay, kan li tourn le klip, sé li i zèr. In, in zourné lé sifizan ? Mi pans pa, in. Non ? Non. In. Non. Fo dé zour avan tournaz. Dé zour, oui. In, in. É ansuit, lorske zot la fine tourné konmsa é ke li di aou, alé, le klip va arivé apré. Konbien de tan i ariv apré ? In semèn, dé semèn ? In semèn, bin. In semèn, lé bon, alor ? Oui, in semèn, trankil. Ah bon, dakor. Si le marmay lé rapid, alor, pou in semèn. Bin, apré, si mi vé dir, li travay tou lé zour, lé normal ke sa pran in pé le tan, mé si li lé son kaz, li asiz tou lé soir dovan son ordinatèr, bin, li na de koi fèr, in semèn lé fini. Voilà. Ouais, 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 in. Ouais. Ah bon, alor, ok, bin, ékout, se morso-la, si mi di aou konmsa sur YouTube, konbien de vues li néna ? Bin la, ou koné ? Oui. Ah, bin, marmay koméla, si i koné pa sa. La, bin la, an mèm pa dé, bin, mèm pa in moi, 30, 24 000. 24 000 vues, donk lé bon, alor. Sa va, trankil. É koman, zot néna in astis pou fé an sort ke demoun sa gardé, oubien ma zamé konpri koman i fonksionn de tout fason, lo zafèr, in, kan ou mèt ali la dsi la, pou ke demoun sa gardé. Koman i fé ? Ou la di in kamarad téléfone, di, in, alé gard pou moin, moin mark in vu, in, lot alé gard pou moin, mark in, koman i spas pou ke nou néna 24 000 vues an moin d'in moi konmsa ? Alor, an fin de kont, mi pans ke néna in pé de pèrsone i resan azot dan le son osi, fin de kont. Donk, mi vé dir, kan in moun la fine vi le klip, di, té, bin, marmay la vien sort in klip, ya. Lot la di amoin si, la di amoin sa, bin, apré, é zot i repartaz sa sur Facebook é tout sa an mèm tan ? Voilà, le partaz sur Facebook, Twitter, Insta. Ah ouais, partaz in pé partou, voilà, demoun partou i koné, alor. Voilà, oui. Bin, lé bon, alor, ok, ékout, nou osi, nou va partaz in kou se morso-la ansanm, alor, in. Dakor, pa de sousi. Bezoin de ou, in morso, se dernié morso. Dernié. Dernié morso. Ouais, sa le dernié, sa. É apré, nou revien tout de suit apré, é nou va gardé si apré se morso-la, na ot shoz, na dot inspirasion. Lé bon, in, pétèt avèk Kélia ? Kélia ? Kélia, oui. Kélia. Ouais. Avèk Kélia, nou va pétèt ankor dot inspirasion. Pétèt, voilà. Nou regard sa tout de suit é nou revien apré. Alé, à tout de suite. Plis le tan i pas, non, zamé ma las amoin de ton lamour doudou. Non, mi pé pa. Plis le tan i pas, non, zamé ma las amoin de ton lamour doudou. Non, mi pé pa. Plis le tan i pas, non, zamé ma las amoin de ton lamour doudou. Non, mi pé pa. Mi pé pa èt loin de ou. Dan mon tèt na rienk aou. Non, mi pé pa. Mi pé pa èt loin de ou. Toultan mi pans aou. Non, mi gingn pa. Plis le tan i pas, non, zamé ma las amoin de ton lamour doudou. Non, mi pé pa. Plis le tan i pas, non, zamé ma las amoin de ton lamour doudou. Non, mi pé pa. Plis le tan i pas, non, zamé ma las amoin de ton lamour doudou. Non, mi pé pa. Plis le tan i pas, non, zamé ma las amoin de ton lamour doudou. Non, mi pé pa. Plis le tan i pas, non, zamé ma las amoin de ton lamour doudou. Non, mi pé pa. Plis le tan i pas, non, zamé ma las amoin de ton lamour doudou. Non, mi pé pa. Moin la bezoin de ou, ou la bezoin de moin. Mi èm anou vréman. Lamour lé vréman imans. Moin la bezoin de ou, Ou la bezoin de moin. Nou yèm anou vréman. Lamour lé vréman imans. Plis le tan i pas, non, zamé ma las amoin de ton lamour ditou. Non, mi pé pa. Plis le tan i pas, non, zamé ma las amoin de ton lamour ditou. Non, mi pé pa. Plis le tan i pas, non, zamé ma las amoin de ton lamour ditou. Non, mi pé pa. Plis le tan i pas, non, zamé ma las amoin de ton lamour ditou. Non, mi pé pa. Mi pé pa èt loin de ou. Dan mon tèt na rienk aou. Non, mi pé pa. Eh ben, nous revoilà après ce morceau Besoin de ou, hein, le bébé la chanj de plas, la vni avèk Tidro. 2 moi. 2 moi, le bébé. 2 moi, oui, 2 moi. Ah ouais. Ouais. É le morso, le klip na 1 moi. Oui. Donk i vé dir ke tout de suit apré kan li lé né, la fé le klip tout de suit, alor. Voilà. Oui, ben, an fin de kont, le morso té fine fé sa, an fin de kont. Mé mi té bezoin atann ali arivé. Ah, donk sé kan Kélia. Voilà. Kan Kélia la arivé, sé la zot la sort le morso, alor. Oui, sé bien sa. Dakor, alor, OK, alor. É Fatima ? Farida. Farida. Poukoi mi di Fatima ? Moin, eskiz amoin. Ah, dékone. Farida, Farida. Hein, é èske kan Tidro i fé sé morso, ou donn ali in ti kou d'min é tout ? Ou ékout in pé, ou di, non, non, sé pa bon, mi èm pa sa, mi èm pa sa, mi préfèr sa. Oui, mi di ali, sèt lé bon, é sèt lé pa bon. Apré, sé li ki voi. É èske li ékout aou ? Oui. Li ékout alor ? Oui. Ah bon, alor, Tidro, talèr la nou la di, avan le morso, nou la fé le morso la, hein. É uit morso déza, uit klip déza. Oui. Alor, sé koi lavnir dan tout sa ? Fé grandi marmay, dakor, mi koné. Sé sir. Ouais. Mé na dot morso ankor an préparasion, konmsa ? Ben, an fin de kont, la, mi prépar pétèt in ti konpil pou fin d'ané. Ouais. Pétèt, mé pa sir ankor, parske mi vé dir, ben, marmay i grandi vit osi, an fin de kont, ou pé pa pous la mizik plis ke le marmay. Bien sir. Hein, na dé priorité dan la vi, hein, bien sir. Voilà, apré, mi vé dir, ben, travay osi, mi travay. Donk, mi vé dir, fo oir. Ouais, ouais. Parske apré, la mizik i près pa, li, konm i di, hein. La mizik lé la, i atann. Ben, hein. Mi vé dir, ben, marmay i près, sé sa. Marmay sou la pas shemin, lo parti in lot koté, in instan, li tourn la tèt, papa lé pi la, la, hein. Sé sa. Tout vi, apré sa, roprosh aou sa. Sé sa, an fin de kont, hein. Ah, ouais, inportan, sa, hein. Apré, fanm. Hein, oui. Ouais, mi komans avèk sa. Hein, dakor, alor, hein, néna, koné in ti pé de koutim la, hein. É mi pans ke Kélia la fine antann le morso. Ah, moin, mi pé pa ankor bien antann, la, ou fé le morso in ti kou. Si ou fé in ti kou le morso Bezoin de ou, an a capella, konmsa, vit fé, la. Ouais. Koman i féré sa, se morso la ? I fé koman ? Plis le tan i pas, non, zamé ma las amoin de ton lamour doudou. Non, mi pé pa. Voilà. Ah, dakor. É kan ou shant sa le soir, Kélia i dor ? Ben, an fin de kont, Farida i di amoin koman sa, apré mi mèt le klip, ben, li bouz pi. Li bouz pi. Li bouz pi. Li lé la, li lé fizé devan. Voilà, li lé trankil, pé pléré. Hein. Ouais. Ah, dakor. É i ariv aou défoi, de tanzantan, de fé dé prestasion ékstérièr ? Ben, prestasion, si, mi té fé, moin, lané pasé, ma fé in ta, mé sèt ané, ben, mi kal in pé, parske, ben, bébé la arivé osi. Ouais, ouais. Mé apré, ben, mi na mon ti vi osi pou zéré. Prestasion le soir, si madam sa va pa, ben, sa va pa non pli. Ah ouais, ouais, ouais. Ouais. Lé in ti pé difisil sé dèrnié tan la. Donk, atann ankor in ti pé pou komansé lé prestasion, hein. Voilà. Ouais, atann ankor in ti pé. Mé sinon, si néna in podium, in dimansh aprémidi, ou pé alé. Si, mé sa va, moin. Hein. Apré, fo madam lé la. Ah, bah ouais, eh, si sa sort tousèl, pa dakor. Ah, batié. An tou ka, la mizik, sé in trik ousa i fo viv a dé, normalman. Justement. Parske si o ka ou lé tousèl de koté, madam i suiv pa, a in moman doné, zot dé i suiv pa pi. Donk, i fo vréman zot lé, konm on diré an latin, in solidum, sétadir k'i fodré ke zot lé solidèrman lié. Solidèrman lié dan la vi, la vi de famiy, bien antandu, mé osi solidèrman lié dan lé pasion de l'un ou de l'ot, sétadir la mizik. Sé sa, ouais. Mé in zour, moin noré di èt pastèr, mi sé pa moin, konpran. Moin antandi ou té in profèt, hein, fé koman. An tou ka, mèrsi bokou, Tidro. Ah, pa de sousi, fé anou plézir, hein, mèrsi. Farida. Hein ? Lété bien. Épi apré, bon, Kélia, kan li va grandi in ti pé, li va voir ke son momon avèk son papa la fé anou lonèr d'èt les artistes de la semaine sur Kanal Austral et sur Piment TV. Et pourquoi pas demain, peut-être, hein ? Peut-être. Hein ? Kélia osi, li osi, nou nora lokazion de li fé son ti morso shé nou isi, Kanal Austral. Ah, ben oui. Hein, moin, nora in pé la barb, anfin, la, non, pétèt pa tro, mé sra in ti pé flétri, mé, pli shové. Ouais, shové, nora pétèt pi, hein, mé nou nora bann marmay pou fé la relèv konmsa. An tou ka, nou kont si zot pou fé an sort ke lé jenn de mintnan, bann marmay, i pran osi in pé lé pasion dé paran é ke i fé progrésé sak nou néna de pli shèr shé nou isi, sé la mizik. Ok. Ben, mèrsi azot. Ok, alor. Mèrsi azot. Ben, nou retrouv la proshèn foi. Pa de sousi. Ok, alor, eh bien entendu, nou osi, nou retrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision de L'artiste de la semaine.